Haleluya. Afaye. Chele fata lo ashes. Anaya ya doa. Ela maliente chashala. Chele fata lo ashes. Suo te fata lo ashes. Always tamate masasene fata lo ashes. Haleluya. Suat. Tono for fata. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Hallelujah.
Avec Chantile, et Pati, Hallelujah. Yeah. Tapena lo changa ya. La machaina le tatsu mafchanga. La machaina fo de tatsu Sauniga ya. Tono ete shumai lo mocho lao. Yo mon tapena lo changa ya. Le ngacha fo le yaso. Ole yaso fa mo le changa kalisia. Tono Saufia. Fai la changa malefia ile tuete fa bia ile. Ono manachule ya. Oche manachule o sa pa mal sama. Oche manachule yo pa fa malo pa fa nganu. Tu wala chale. Ochemana foi ala shipua malama chali so no fatu le pa ia mal le chuo le o te fatu lo watu suai le sunga ma fale mal fatua por tina fo fale por mochale sunga ya le rico mal fatua ya rico. Ameshele no yalo. O te fata fo suai sunga fangainga. Fai au lango mo la fatu. Toi ina mo la fatu. Se o lava. Itia kondo. Ma la ainga nei vai mo le. Toa se falo fai le fiafi. Chinama mama tua. Lola mula chalo mo semio chacho wen. Se yo lava pulanga chacho. Le fana witi se yo lava pepe fa mai. O te fa lo fa chacho e swa fa malolo so nei. Vai mo le fia. Amele sa pati le tu. Pati tu fa. Hallelujah. Você falou, você usou, você chamou, você tina, você falou, faiona, tato faitão lá e fiaf. Olha mato chalo ele tua ave suma ele fiaf. Lá tato falou mai venga failangi. Sila mai ne tapo inga mai sabning. Mato chalo ya tato fasasi ele fiaf. Ina fai fatalo fatu ya so man malo Yesu Kristo war swa fala le o mafai mama fu ya tato ko mai ya fiafine tato tia lo fa malo jamana tato ya so fai le tua wa fai ya so tato only fia telo so fia ya tua la fiafine se sa no recalesia ele no ai sau tono recalesia te vi le tua ma tata wai le na ma so malava le na fatu no ya te mai tato so la o anga le tua ya tato le tua tata no malo yone mai ole tua ole anga la baya Oetapua ya etatawa etapua ya ngama le Hallelujah. Etatawa mai le tu etatawa ya mia. Mai mai. I say yo tali ya choi. Be otele fa lo ya tele. Ma fa ya choi. Me afengata.
Mame yo no. Amen sa pati le tu le voyez sumaya ta pena lo tawanga yaso. Five ta puila tu. Ta pena lo tawanga ya. Sauniga mo se. Sauniga tawanga tu ina tu lo tawanga ya. Awana fa la ma se ya choy. Sauniga ta ila tu ina ya. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ma fa tu ya fi. Chama tu. Le lo tu ya ta. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes. Oh. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. Lo mato.
Jesus. Pati oa ao e whawhailoa I le fio mai o le nganga pa ia. Pati oa ao I le nganga o le tua. Pati ai ao le awhiawhirine. Whaaleo lau nganga whawhitaitele I le nganga pa ia. Hallelujah, yes Jesus. Ia nganga pa ia o mātou whaawhio o I le mene. Tai I mātou whailolo whingalo. Ao mātou whaitau langa ia te oelo mātou watua. Mātou o mai lia whiawhi mo mātou loto. Mātou te whapea atu angalele mai. Whaau mai ai mātou. Ia mā lia ia te oi upo mātou ngutu mo mawhauwhaunga o mātou loto. Au mātou sula loa lofa ma loa angalele ai mātou. E ka le sia sauni lau tangata. Whaaleo loa nganga whaafetai I loa tua. Whionga le atua whamai e muli mai le lofa ma le angalele o le atua ia so uma. O lau soifua ma lo tātou ola. O le anga le leo le atua wai au mai ai lau soifua ma lau ola I le awhiawhiri nei. E au ai una tātou whaafetai ma tātou whapea atu I le atua. Ma lo pule, ma lo anga le lei. Ana le ai oe mātou te le maua le avanole nei. Ana le ai oe mātou te le maua le awhiawhiri nei. O lau ao whaivavenga le atua. E au ai una mātou whaafetai atu ia te oe. A wā ua tele na wā lau alofa ia mātou. Sauni le te pese atu ia te ia. Ma whapea atu I le atua o le atua. Whaaleo iai lau nganga whaafetai. I oe le atua. Thank you, Jesus. Pese ai, o lau atua te vi oe. Oe o lau atua o te vi oe. Oe lau tupu. Oe o lau tupu ia whae aina oe. Mawhetai. Sili o le tua. Amen. O te au na mai foi a te oe. Whawhetai I lau ali I lau lelei. O lau alofa Fai le tua, o le tua sili asa. O la tua sili oe. O te au no ia te o le tua. O
te au au na mai foi a te oe. Whawhetai I lau ali, I lau lelei. O lau alofa e tu. Hosanna, hallelujah! Thank you, Jesus. Hosanna, hallelujah. Pepe se fia fia. Manu malo, Yesu na valoia. Whawhetai I lau ali, I lau lelei. O lau alofa e tuma. Hosanna, hallelujah! Hosanna, hallelujah, Pepe se fia fia. Ua manu malo, Yesu na valoia. Whawhetai I lau ali, I lau lelei. O lau alofa e tu mau. Te pesa iai, Hosanna, hallelujah! Woo! Hosanna, hallelujah, te pesa fia fia. Ua manu malo, Yesu na valoia. Whawhetai I lau ali, I lau lelei. O lau alofa e tu mau e whamavau. O lau alofa e tu mau e whamavau. O lau alofa e tu mau e whamavau. Alanga leo lau whawhetai lau atua le whiawhiri nei. Wha leo lau nganga whawhetai a te ia. Alanga ia te ia. Whawhetai lau atua I me uma. Ua lava nei ngalo se mea na ngale lei ai le atua ia te oe. Alanga lau whawhetai. Ua nei e whangalo ina le lofa o lau atua ia te oe. Whawhetai lo na lofa. Whawhetai lo na ngale lei. Whawhetai le saifua Yesu Keriso. Whawhetai le ola. Le saifua manuia. Whawhetai le atua ilo na ngale lei. O lo e malu le na pui puinga. O lo fi le mu. Le nu o lo e no fai. Whawhetai le atua le malosi. Whawhetai le atua le na wha malolonga. Whawhetai le atua I me uma o e whaia. Alanga lau whawhetai. Whaleo I le atua. Lau lata ua malia ia te ia I me uma. Whawhetai me uma o whaia le atua. Whawhetai le lei man wha maoni. Whawhetai le pui puinga. Lo na anga le lei e mua mua e muli muli. Whaleo lau nganga whawhetai le atua. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Thank you for all that you have done. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you for your loving care. Thank you that you never leave, you never forsake. Whawhetai tele le atua. Whawhetai mo me uma wa whaia. Whawhetai tele le atua I me le lei. Thank you so much, Father God. Hallelujah. Whawhetai tele le atua. Ua manu malo, Yesu na valoia. Whawhetai I lau ali, I lau lelei. O
le tua. O le mātou pāti mo le mātou anganga whawhatai tele. Whawhatai tele tama. I o lo mātou atua. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Ecclesia. O mai o le vai ngala fiafi. Whaasanga I le sitangata na iu au tawhawhai. Sau fia I le tua. Sau oli. Amene. Sau e whapenana e saune te whapale lo atua le viva. Amene. Can you shout a shout of praise? Hallelujah. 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 Come on, church. Woo. Let's have the joy of the Holy Ghost tonight. Holy, hallelujah. Saune siva fia I le tua. Holy, holy, amabibi. E fama oni, olo na la pantu no agua. Let's say, holy. Holy, amabibi. E fama oni, olo na la pantu no agua. Don't say, holy. Holy, amabibi. Say holy. Aquele holy. Say long aquele holy for Pauma. Papale. That's it. Papale. Papale le tua. That's it. See what? Best. That's it.
Paleina ole mamanu, manole paia, paia, ele malosi. Calmet, Siva ile tua. Ya, Siva. Oli mai. Siva ile tua. Siva. Paleina ole mamanu, manole paia, Paia, na ele malosi, male patapulea. Papale. Paleina ole mamanu, manole paia, na ele malosi, male patapulea. Hallelujah! Glory, hallelujah! Oh yes, Jesus! Mato fa pale ma fa la e oi le vinga le tua. Mato o mai mo mato loto. E fa penana fa ne oi le tua. Ave ai lo vinga ya te le afia. Si yo oi le tua. Hallelujah! Ave lau vinga I le tua. Hallelujah. Ia via. Ia fane neina. Ia ele tua sili sili ese. E sisi o matau lima ia toi.
Mātou whamanu ma whanene e atua. Hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Besele besa fawile atua. Sing a new song to him tonight. Oh yes, Jesus. Glory, hallelujah. Blessed be thy name. Blessed be thy name. Jesus. Glory, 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 glory. Hallelujah. Yavia. Yavia. Yes, Jesus. Tapua ioi lo atua. Whaleo atu lo atua lona mataptia ma lona silisilias. O io le atua mamana, le atua mamana. O le tupu o tupu o le ali o le. O le mai le vavau e o atu le wha vavau. O le alefa, o le omeka, o le amatanga ma le ngātanga. O le atua o io le muamua o le mulimuli. O le atua le ise ngata anga i ona aso. O e leo le atua o lo mātou tāpua i mo mātou wifo iai. O le atua o apera amo, o le atua o isa ako ma Iakopo. O e lava o le atua e le aise tasi. E le aise atua e pei oe. Mātou te ifo mo mātou tō tutuli o luma. O mātou tau lau ma tau tia ma lau sili silias. O e lava o le atua. E au le mana ma le malosi o ma lava. O e le na whaalongo i ai le whawhine ra awa i lau ma tau tia. Taita ia Israelu i le afi whaaniu tū le pō. Ma le ao whaaniu tū le ao. E le isei sia tua na vai luaina le sami ma le iliti tai mātutu. Ai sava vali ai lonu. O le matautia leo oe lea lo mātou watua. O lo mātou tāpua ai mo mātou whape atu. E pa ia. E pa ia. E pa ia oe lea li i le tu. Luma lo nofo ali e le mapu le au ma le po. To ina e luas fu ma le fa ma me ola e fa. Ma le mano ni mano i lato lo lato fa pa u ma la fo lato pale. Ma lato ala langa ma lato fa pe atu. E ta tau le ta mai ma mo na fasia. Ona tu ina atu ai le vi inga. O le fa manu o le fa netanga. There is no other God that we worship. You are the only true God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. We bow down and we worship you, the King of kings and the Lord of lords. You are the Almighty God, awesome God, the sovereign God, the healing God, the Lord, the Creator. You are the master of the universe. We worship you. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Olo e ai pele mamalu olo watu. Let's honor him. Oh yes, Father God. All the saints and angels, they bow down and worship you. They
give you glory. They give you honor. You are worthy to be worshipped. You are worthy to receive all glory and honor. Hallelujah. Their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. To you are all kings. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. To you are all things. You deserve. Please be upstanding. Lift your voice. Declare that He is worthy. Yes, you are. You are worthy of it all. For from you are all things. To you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. To you are all things. You deserve. Sing your own language. It's a tell you to living on. It's a tell you to living on. It's a tell you to living on. Ema ya tell you mea uma teva tu. It's a tell you to living on. It's a tell you to living on. It's a tell you to living on. Ema ya tell you are worthy of it all. Oh yes, Jesus. You are worthy of it all. You are worthy of it all.
the glory. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Yes, Jesus. Yes, Father God. You are worthy of it all. You are worthy to be worshipped. You are worthy to receive all glory and honor, all power and dominion. You are worthy to receive it all. Yes, Father God. From our heart we say we love you, Father. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. We love you with all our hearts and with all our strength. We honor you. We praise you and we worship you. There is no other God like you. Let your name be glorified and let your name be exalted on high. Yes, Father, you are worthy and you are worthy to be worshipped and receive all glory. Hallelujah. Lo ia ipele mamalu le tua I lau tapo inga. Wa e whaalongo ma o whaalongo. Ia le mamalu le tua na fola mai. There is a coming glory of your King and my King, Lord Jesus Christ. Na ia whaali lo tātou aptama apostolo wa wala au iai le tu. Pe vave mai pe tuai mai. E ka le sia I ele ngā lala I lo loto. Wa tātou vai atu I mea wa ngai mai ma mea watu tupu le lalolangi. Tātou nau I le atua I lona mamalu e pēna ia whaali mai. E na ia whapena ana Sauniga ai tātou mo le toia whio mai o Yesu Keriso. E ala I le si tianga le kalesia. E kalesia Sauni ma e te talo atu ai le mamalu leo le atua. Mai whai atu I le atua wa e nau iai. E te manao iai. E te whia o iai. E te whia tofu iai. I le mamalu leo le atua. You can pray now. O rosiara mande ke he te sata. Kamasi oro satara mama ye ke sete. Kororosiara mama ye ke sete. Kapapa yerere sikoro sandarama. Koria masikoro satara bande. Koria bayaka sikoro sandara mama ye ke sete. Kororo sikoro sandara baba ye ke sete. Hiara baba yoko shikarama. Pray, pray, pray. Karamasi araba ye ke sete. Kororo sikoro sanda. Hiara ba ye ke sete. Yes, Father God, we believe and we have faith in you, Lord, that you are going to fulfill the coming glory of you, Lord Jesus. And we are waiting with faith, Father God. We are looking forward to see the coming glory of you, Lord. Koroshandara ba ye ke sete. Ereresiara ba ye ke sete. Kororoshiara mama. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Glory, hallelujah. Glory, glory, glory. Yes, Jesus, lift your voice. Hallelujah. Glory, hallelujah. Oh yes, Father God. Oh yes, Jesus. Emamalu eletua. Oh Jehovah. Mamalu, mamalu, mamalu. Oh Jehovah. Mamalu, mamalu, mamalu. Oh Jehovah. Mamalu, mamalu, mamalu. Oh
pati lea wa ao whatele sa taulanga pati mo lea tua. O lau mamalu lea tamau nau ya yo matou loto. O lau mamalu lea whapeno. O na matou fia baba ai. Matou te fia no foi lau mamalu. Matou te fia baba ai lau mamalu ma lau matango fie. Na ia whapeno na matou la ngona ina pea. Lau ngalue mai anga pa ia yo matou wola. A matou au nai whatali tali atu i lau toia fia mai. O le mafuanga leo la matou vala au pea. Ma la matou nau atu i lau mamalu. Awa matou te nau matou te fia baba ai. Awa ai le aso matou te ilo ai. Lau mamalu lo angai mai. E whamaluia i lau e kalesia mai sau tangata. Pati o matou lima. Patale pea sau vi inga lo matou atua. Awa o e lava. Wana oe o matou loto. Na oe la mafuanga le nei afi. O le viinga tu mau ya te oe. Suafo Yesu Keriso ala langa le whanau ala tua. Amene. Haleluya tātou lala ma ilalo whaafitai. Amene. Lewe ia ile mamalu ala watua le nei afi. Amene o tātou langona whaatasi. Le ngā lue mai o le nganga paia. Tātou langona ina nei afi. Nona pai mai i lo loto mo tātou loto. Amene. Tā pena leo oe mo le whaamantunga pa ia le nei afiafi. Tā pena o tātou tangata. O tātou langona ina. Le tā ua o le alofa o le atua i tātou. Mafua i ona fua ina mai Keriso. Hofo mai o le taulanga e tasi ai hafe. Na ia whaapena ona manuia lo soifua mo lo tātou wola. I le nei la lo langi. Whaapea fo i le ola e whaapavau. Amene. Mai lava upu, wala fionga pa ia le atua tu se mua korinito. Sifulu ma le mata upo se fulu. Sulu lima ma le fai upo se fulu fitu. Mai o te fai atu i e o mafau. Amene. O le tala lea le atua po le upo le atua. O lo fa penao na tala noa mai ai tātou. O lo iai le mafau. Amene. I le Sauniga le nei. Amen. A fai o e mafau. I le tāua le Sauniga le nei. O tāua le whatatau iei le upu lea. Ro fai mai o te whai atu i e o mafau. Amen. I nā mā natu ia. Fai mai i nā mā natu i fo ia o tau. I la ue whai atu. O le atua lea o whetalai o tātou loto. Mai no le tala le tuspa ia. O le ipu o le whawhitai. Tātou te whawhitai ai. Amen. O le ipu o le whawhitai. Tātou te whaafitai ai. E le ole tātou awai whaatasi e lea i le toto o Yesu Keriso. Amen. Mai ole ipu lea o le whaafitai, o le toto lea o Yesu Keriso. O le mafuanga lea o tātou awai whaatasi. Amen. Sa vava mamau i tātou. Sa ese le mea sa tātou iai. A ua mawhai o na whaalata ina mai tātou. Ma ua avea ai tātou ma tino e tasi. Ona o le toto lea o Yesu Keriso. Amen. Ua whaamaringi ina mo tātou. Fai mai, o le areto tātou te tofi ai. E le o le tātou awai whaatasi e lea i le tino o Keriso. Amen. O le tino o Keriso o tofia mo tātou. Amen. E lo le mafu anga lea o tātou tino e tasi ai. Amen. O wafo e tasi a Keriso e ona le tino lea na whaamomomo ina mo tātou. O le fina ngalo foi la leo le atua. Ia tasi tātou ia te ia. Amen. Mai ona ua tasi lava le areto. O le tino e tasi. O le tino e tasi. E tasi ai tātou. Amen. Ngā whai ona tō whaatasi ai tātou. Ona o le tino e tasi o Keriso. Amen. Wa avea la i tātou mai tū tino. O le tino le e tasi o Keriso. Wa whaamomomo ina mo i tātou. Amen. Mai o lea o tino e tasi ai tātou, e ui ina toa tele, a wā ua tofu sia i tātou. Amen. E ui no toa tele tātou, ua tofu sia lava i tātou, i le tino o Yesu Keriso. Aisa, alona ua tofia mo tātou, le mafua anga lea, nā e mafau ia, o tātou mā natu, i le alofa o le atua i tātou. Amen. A tātou baba ai lo loto i le Sauniga le nei. E le mawhai ona tātou whaatinoina. Amen. E le o se mea whai ngō fie. Pe a whapenana e tuu ai lo wava ai whalea nganga i le whohai a le atua.
Na ofo mai lona soifua atotoa. Aisia ina ia manuia oe manuia. Manuia tātou, amene. O lea la o mawhai ona whaalata mai tātou. Ona o le tino ma le toto Yesu Christo. O lea la muri atu. Ngā lua atu lau whai ngā luenga. Tufa atu. A whai ati taua awina. Wha mole tā ofi mai se a tātou tāri sua whātasi.
tātou tūtūlai. O e tau au ina le areto ma le toto e le afiafi. Mo ini le au fufonga e mai mawhau e pe o upo le nei afiafi. Nā mā natu ia i le alofa o le atua o a whaamalingi ina mai. Mā natu I wholava oe. Pe se ale mafuanga wa e tau au ina I le tino ma le toto le li o Yesu Kiriso. O le alofa le nao lo watua I ate oe. O le whamaoni le nao lo watua e tu samana fola. Ua fua ina mai Kiriso mo I tātou. Ina I o tātou maua le ola. Mai o tātou maua tiri ai lava. Mai upula apostolo Paulo. Na o maua mai le alii. O le mea lea, o tu ina atu ai ia te outou. O lea lava pō na whaalata ina ai le alii o Yesu. Na ia tango ai le areto. Wa ia whaftai o na tofi ai lea mawhai atu. O lau tino le nei mo outou. Ia outou whaia le nei mea ma whaamanatunga I atea. O ia whapea fo I le ipu. Na ua uma o na ai. Ua whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau I lau toto. Ia outou whaia le nei mea ma whaamanatunga I atea. Ia so tau te wheinu ai. A wa o aso tau te ai I le nei areto. Ma wheinu I le nei ipu. Tau te whailo atu ai, le maliu, le lii se ia toi a fio mai o ia. Le mafuanga leo le tātou whai pēa o le nei Sauniga ma wha manatu pēa. E wha pēna ona e tō manatu mo tātou mawhau pēa. I lea lofa o le atua o wha maringi ina mo tātou. Ta maua tau au ina e lau whanau, le tino Kiriso malona toto. Whaafetai lau fuai, whaafetai I loa lofa. Wa e whai taulanga mai I mātou I lo soifua. Wa o foina mai na I o mātou mangalo, ma I o mātou sauloto, ma I o mātou manuia le nei wa mātou oli ma fia ai. Sauni mātou, e talia ma le nganga wa tumu le whaafetai lau fuai. Mātou vivi ai ma whaamanu I te oe. Wa oe lava o le mātou tamale, lei o le mātou tamalofa. O le wanga le lei ai mātou. Whaafitai tele lo mātou atua. Ia vi, ia oe lo mātou tamā, tātou talia. Le tino ma le toto Yesu Kiriso a uma. Whai atu leo sau whaafitai a te ia le nei a fiafi. Whaafitai le alofa o lo atua. Hallelujah. Whaafitai atu oe. Leo atu lau whaafitai le alofa o lo atua. Hallelujah. Whaafitai oe le anga le leo le atua. Wama eu le alofa o le atua. Hallelujah. Tupelo loto ya te nei vaenga le asu. Lona whamaoni lea malona le leilea. O ye whamangalo nai tātou ala le toto Kiriso Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Moni o lamo na mātou tupu maleli I oli I. Wa I foi lau a frio. Le langi ma le lau langi ma la loifo le nei lau langi. E tau e lau whewa uma. O e lava o le mātou oli I. O e lava o le mātou tupu. O
O lava le mātou atua. O lava le whaola I tangata uma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O le mātou tau tinonga lea ia toe. O e lava o le atua. O le na whai le langi ma le lalo langi. O le mamai lava la ua fio. O na nafi o le aso e whamau lava. O wai le li liu o e lo mātou atua. E le li liu lau le lei. E le li liu lau whamaoni. E le li liu lau alofa ia e mātou. Ia te o e lau lava me inga. A wai ono mea ta tau lau o fio. Hallelujah. Fatasi le o ave se pati lo tupu. O lo atua lo ali o lo faola. Ke riso Yesu le na la ia tatou. E ala na mali ulunga le tatou. Ia te o lo lava vi inga lo matou o tuale lei. O na taulanga nei whaia mo I matou. Ia te o lo lava vi inga nei se o whavau e whavau lava. E langa fatasi whanau le tua. Amen. Ia alala mai lalo whaftai. Hallelujah. O leo o mai na ia mawhai o na whaawau le nei vaenga o le tātou Sauniga. La whapeo na tātou o le upo le atua. Ia o na aloi lola ia le tātou taulanga I pia na whapeo na whaatulanga ina I le nei tuaso. Au te whetala noa ia te oe e le ngata o lau whai ngata taulanga o la whaia nei. Au manuia o le atua ia lai taulanga o lo e whaia nei. Whautalaina le mori atu ia po le avea le nei afiafi po le nei tuas. O le tali o whaamanuianga po the key of blessings. O le Lotu sia ko netum tau po iwa. Alfa I po ono spuma le lima. Ia o lo whapea na iei se avea mori atu ia te oi le nei tuas. O le tali o whaamanuianga ia o le vavai atu. Lo iei whaamanuianga I te leo lo atu. Au whamanianga le olo I ele si o manga o lo langi. O lo awhia o ele tātou atua. Lua tu se konetum tāu po iwa ono suma I lima I whapea. Mai a o laule ne whai atu o le waititi an seito I lulu. E titi fo ana sele sele mai. A le o tele ana I lulu. E tele fo iana sele sele mai. Seito sasi mfoa I pe an fili lona loto. Au o maltinga. Au fo I mal whata wana wina. Au ai alofa le atua I le ufua I male loto malie. E mawhai fo I le atua o na whaaffaulai ia te oto o mea alofa uma. O lo whaalavaina ia so uma o mea uma ia te oto. I mea umalava. Ina ia whaulai ia te oto o ngā luenga lelei umalava. Ina I mawhai o na maala malamal tangata I le awala manuia. E whaingata te leo na e nofo ma e whaatulanga I awala I le mawhau o tangata. E te tau na I maala I awala o le atua. Awa o manuia, e leo manuia o tangata. O manuia mai le atua. Amen. E o fai lalo walala mai. Na alana e lala mai. Ona le alofa mpana wha manuia o le atua ia te oe. Wa watu le ora ia te oe. E te hangai mai ai. O le manosi fwe wa watu le atua ia te oe. E mai a te ia lava. Ele a mai lava I se tasi. Ona, o le fa mai. O le ititi lana seito e lulupe. E le ititi lana fatu e lulu. E ititi fwe lana sele mai ai. A le tele lan fatu e lulu e tele fo lan se lenga e fa pe na to se mai ai ona awala ne le to o mo na fatu la fonoina o mo na fata o toina o le tele ala o taimi e tele nga fikar fo e tanga te longa mafau anga ke le mamlama e le mafai o manguia le mele fai longa mafau e manguia pe afa pe e usta ile upole to a lot of times people will just do what they feel what to do with the things of God. It's about what God has said for us to do, not for you to do. Porque le lo que mi, if you ala unga, ai fai lo mafofora, kiki le menga ki manga oi. Ma ele manguia ya. Ke va vai ko manguia is. A oi. O ngi ya pe fa pe e pi ko fiula me. Ah, pi ko kapili me se ke me se me. Amen. O ngol mafuanga. O lo fai lo malosi o lo fai lo wakamai, o lo fai le poko masang. Ai ke le fai I me fai mai le upo le tua.
O le kula fongo la le fa pe mai. Manto foi o tula fono. O ta iala ma whawae. E le ma fai ona sosofaina. A fai la le tula fono. E le ma fai le kangaka nga suia. Po le ala wale me fai le tangata. A le usika i kangaka kula fongo le. E le manguia. E o foi la le taulanga le sfulua i mala foai. E o foi la le taulanga le a fai nge. E leo se mea le kalesia po le mea le tangata. O mea le atua. Wa yei la whawae mata iala. A le ma fai ona tato usta ia pe fai. E le manguia kako. E o male o langa nge. O kako whapenge ia pe whakamilo milo al whaingo mea. Awa foi langa kako ke le o fai. E kusa maala o le atua. Whamaila lo o kula fongo e whape mai il whai upo e ongon maka upula wale i waltu se koni tu whapea. A o la o ne whai atu. O le ititi sana e lulu. E ititi foi se sel mai. A le o tele lana lulu. E tele foi. O mea, o umanga whaavae, o ka iala ia. Laws are principles and guidelines which cannot be violated. A whapesa o sawalau ka wale, wa e soli kula fongo, e hele sala e whaasalai oe. E whapenga fo i mea lea tua, a ele usika i mea lea tua, e le whapesa o lea kua, ma kua wha umalo oe. Nang o lea kua hea lofa, pangwale mea iai, e le o aku manguia ia wa folo ia ke oe. Langa e kele o whaia whaavae maka iala nge, e kusa ma le upo lea tua, amen. E kakaunga kako mawhau lei meia, inga ia mawhai on tato whaia, o ne mawhau o mea whaapea kako mea o kaulanga, o mea walusi. A e saulo lava, wapia wei ka fiolai. Wal waku fo le ngai vae ngā kupi. Ka fiolai o ne mele sa kaung whakawelo ka se vai. Aso kaukalinga fo, ya lela al waku i on mele. O whaapea koe, e leo se mea ngau le mele. Amen. Anga whapea ngi mea le kalesia, e ngau mea ia whai. Anga whapea o mea se whaiwhiau, e ngau mea ia. Au mea ia, e lengi mea ngau mea ia. O mea ia mangui ai. Langa o mea o kula fonga lea tupo o ta iala lea tua. Inga e mawhai o nga mangui e kakong. O lo le whaatot, o lo iei le tuse whaata oto. Le kangaka e fuai. Whamai, o aile na te whaasalalawina na mea, e hakili ai o nga mau mea. E sen maa i o kala whakao. Manko fo ile ya se poko i lumako sumonga pe ko mea solmong. Po lea fo ila luki ke linga i e poko a solmonga ya oi. Amen. A whapela e poko solmonga ya oi. Whaalongo i kala poko solmonga. Amen. Aisea. Whamai wo whamanguia ia solmonga. E leise se poko i lumako pe ko mai se vanga Yesu ke liso. Amen. Me fo ila le kako. Langa le kala mo mai le fionga le tue kumo le poko mal tamau ainga manuia el tangata. Ai whai al mawhau lai tiki o tangata. Amen. Le mawhau lai tiki ane ngai sau mai Samoa. O le ai apalangi New Zealand ngai. Ko le mawhau le o. Kako mawhau fale ki kele whawhanga whalua aisa. Ale sui al mawhau. E le mawhainga sa vali umo le si la sanga. O le ala whameinga. O le telanga me whaasalau. E haki le unga maua mea. E le ngaka inga whamai. O iei fo le ua kao whiowhianga mea. Oi sa ole e se le magai. O le kangaka e whaasalau. Ma kangaka e kao whiowhia. E lua kangaka i kalangoa le poko solmonga. O le kangaka e whaasalau po le kangaka e fuai. Ma kangaka e kao whiowhia. Whaalongo na le ungo le kangaka le whamai e. E sili le mea o te tau ai. Ai makiva i oia. O le kangaka la kao whiowhia. E makiva. E le kai o ngai engi mea ia kea. E sawa, ai alua. Ai sea, la ele usika ile upo le. Amen. Po le ale fie, lua afe o kokongi. E sawa, e koe a le o mai le fale lang ka vale. E sama le pengisingi. Ai sea, e alua mea. Ai sea, e le usika ile upo le kua. E ai KFC uma fanga wais. Ai e lengi halau fanga wais ya. E ke le usika ile upo le kua le. Fama e ki nganga e maua mea. Ai alua mea. Amen. E se le manga yo opu mai. O ia foi. O le nga ke whaasusuingi si. E whaasusuinga lava ia. O no tuspa ia foi kale sfulua e mal taulanga. O le kahua foi le mele le tau. O le sfulua e mal taulanga. Awange e whapeange o e sele upo le atua. O le me ke lulu e ke sele. Whamai le kala al malaki. Au mai me le whale o le atua. Amen. E iei mea ngai ake o e le ungiau mea. O le sfuluai. O mea le atua. Se ngoponga la manga iei kala kako kama aposkole le ufailang. Whamai, o le kia le kalesia kako worship center. E amari sfuluai. Wa ake wa ai ele isumu i lau sfuluai le amai. Aisa, wa ngofo mawhao ngā. E ke ngofo makoi so ai le sfuluai le ale kua. E leo se mea oe. O le sfuluai. O le mea le ale atua. E si le akulo manguia pe au sika le sfuluai le atua. I lolo whanganga umo le kupe lenga wakwe le kua malo se ke oe mo wale kupe. Amen. Le le whamai, amai,
Fa mai pe le kakalanga I fai ko le langi. Ai sa mai. Amen. Esel manga yo kala le ko. E lo fa mai sa. Fa mai sa mai. Amen. A sa se mea. E ke le ko me fai un ka afi mai. O me sa mai langi. O mangui e kele. Fa mai ele ma fai o nga ofi fale. Amen. E se o ka fia vai ko me fa penga. Amen. E ka kala ko lo fale ke ba ko pai se lau kala mai lungo lau lau. Amen. Ka kala ko lau ka poki ko ulu mai pe pa kai lo se fulu. Amen. O so kongo lau ka vale o ka pe pa kai lima se fulu lai. O me nga ka o ma kwa sa mai mangui le lang. Se o ko inga sa mai o nga ka ko ke le o fa mahongi le upo le tua. Amen. O le se fulu ai o pa se ngele o me le tua. Ele nga ka sa mai mangui sili o nga kele fa mai nga kele le ma pui a watila e mauta penanga uma nga ke fa mangui mai fo ia te oi so se mea mai e mo mai fo kanga ka ia ke oi a o fa pe ngo ka penga ile mele se o ka fia fa pe es mai mau pe ngai lo o mai ka ko kanga ka mele amen so nga ponga a o kala ngo ke e pe ka kuli moi mai e o kala ngo aku pe ke le kali kong mai le kali kong pe oi amen al kanga ka kali kong mele o kala ngo kai pa wala ngal kanga ke ba ile fa u asia wa fa la ngala manguia e la ngai fa u ma pe elo makua mai kele kai onga le kele o me ngai lo ma fa le ma fa onga e kango ia be fo nga pela e felo ko kele kai ngai ko ia inga onga o le kele o me ia onga wa kele ai karafu ma kele o me halu ele ko pe wole lava lo fa so ai onga le se o lo le fa maongi me mai manguia amen ale fa mai sa mai manguia bo le kai me sa mai le kale si aisa o le fina ngalo lava le le tu ele nga kai pui ma le e fa manguia mai ka ko so se be fa me mo mai kanga mo mai ngu ya ke oi e va vai mai ke oi kai manga ya lan ka ban oi kai manga ya ka lo fa manga ya fo longa off amen ko ke longa off le ke off ko o ma ko ka un ka lo off le ai le ya lo sa ko pe ma ko au kala ka le fa me ke ma wo manga o ke fa manguia ya ke oi o fa ya le esen manga yo ya kala ame esen manga yo lo fia lo ya fa pe ses wo fia fa manuia ya te amen al mele e ka fa ya kwa nga ki fa ua o la se la fia fa manuia ko e ko pe ai lo kwa yo fo linga nga o me makiva me e lo ma fo fa amen fa mal kana nga kala ma o ki fia fa manuia ya ke a o kosol ma kolol nga le ka aya of ko nga ka of velinge of mai Australia po New Zealand of mai Americana mai America lo fule amen ora ma ko ka ai le alwa sa ko pesa e manguia ka ka le ma fio ele nga ka manguia ka ka le ale o ngale ko ke ko fa manguia ngale ko e fa ma hongi su fula e ko ko America ai fa nga pisi ni si loli ke se fulu va fa loli va ya so sa go fa o ki fa manguia ya ke oi fa ko pulea oi ai sa wa mo lo wa vangoa se ya se o ko fa manguia ya ele avela ese ko a lo kalio manguia e ko manguia ke le amen o ke ka fi mama me ba ko le ko ya ke ko ki e o ki mai vole o fi nga o fu ele fa manguia ko se amen na lo ko mai fa pe o le la ki pi lo ai se e ba ya e o mangi ka usanga le o fi ale o fu amen fa manguia se ele ngal ko pe fa manguia ya ba yo se va nga vole o ave fa manguia se fa pe vole o fi o se va nga makal ka usanga o fi ale la le o fi le la o mal ka usanga amen fa manguia se e manguia ka pe o ska ile o pole tua o le kia fa manianga ne se o lo ska amen o ke va me pe ke le mamla la fa sa mo le o fa sa mo ki ke o le si me au fa sa mo ke le mamla o nga ngoko o le ke le mama o le lola pola me ai mamla au ki fa be ki ke ele se ale o pole tua a eu si kai le o pole tua o ke fa be ki ke ma ko mangui ha le me ke o ya la nga le pelo le o pole tua o le tau unga fa mo le tua me uma ele nga ka fa mo le tua ai ai lo o lo o mai fo Yesu me ya fo mai ka nga ka o fulwa me tau langa o me fe nga twai le ai o le fo nga o Yesu ile fulwa e mal tau langa fa mai le luka le ongo fa e boto su fi tosu malval o puya o pole li o Yesu fa mai a woto te fa sino atu
O le ngai whamasingo mai lea ia te oto, a oto te whasala. Ngai ke whasala inga mai lea ia te oto. Ia iau kou whamangalo ako, whamangalo inga mai oto. Whamailo lea langa kale whai upo tosu malvalo, tusi lea luka e ongo. Whamai, i oto fōa iatu, o ngā koi fōa inga mai lea ia ke oko. Mangkola o kala ka whaka, a maka ngai ka ngoi fōa, ise mei ia ke oi. Whamangui e seisi. Ese a whamai, o le fua ko ke fua inga, koi fua mai ia te oto. Alantala le whamai i, mai i oto fōa iatu. O ngā fōa inga mai lea ia te oto. E fōa e mai la oto, lava le ia pulu pulu e fua le lei. E lo lomi lulu ina e tumu solo i tua. A wa al fua to te fua inatu, e to e fua ina mai ia te oto. Wa o onga ia, wa o onga Yesu, ele sa o onga se kalesia. O le me mua, ia e fua ia. O kako o ngal mga e whakalikali. Ngā mao, ia sauia. Ai lei se aluia, amen. O le aluia sauai, amen. Ai le longo fongofo mai sek. E o mai wha, e o maninga e kausanga. E wha pe ngā ia kako ke leo manguia. O lau ka kalo ai lea kua. Se makua e pupula i manguia o lea tua, amen. Langa e ke fua ia, o ngā fua inga mai lea ke oi. E le mawhaila o ngā fua i mai, pe a wha pe ke le fua ia. O le mea mua, o lau fua ia. Wha mai e lolomi lalo. E lulu e solo i kua. O longo wingo mea lea kua e linga mai mea. E ke fiwa e omi lalo. Ai whapea o ngā kupu mai, amen. E luakua ai sawa, amen. E ke whalongolongo a kua voi lele o la e oi mai lesi. A oi lako, ngā lau pakipaki ama e whafkai lea tua. O ngā wea ngonga manguia lea tua. O lea fianga. I ele mea lea e mwhainga o whapea ko. There's a law of cause and effect in giving to God. E ele kula fongo. O le mafuaanga, malonga afianga. O le afianga o ele iai, e mafua, iai longa mafuaanga. O le mafuaanga o le kako o makiva malele kango lima. O le afianga, o le mafua, o longa afianga lea. O ngā le mafuaanga, kako ke le o whamahongi le upo le atua. Kako ke le o whai e kusa ma le upo le atua. O le whai e kusa ma lo mafau. O le whai e kusa I mea ngā o ingai oe. This is the word of God. When we believe the word of God and do what the word of God says, we'll be able to see the blessings of God. There are things that we need to understand. God cannot lie according to his word. When God says it, that settles it. When God promised something, God will always keep his promise. God is not a man that he will lie. He is God. And when God said his promise and the law about giving and receiving, it's in his word. And he's able to fulfill his word. And the reason why we're getting poor and not even coming close to where God wants us to be is because we never take heed to the word of God. We never listen to the word of God. And we never obey the word of God. And we never do what the word of God says. We always want to do what we want. It's like if you feel like it, you'll do it. Go ahead and do it. And I tell you, you're going to be suffer and your family will be suffer for the rest of your life. Because that's not from the word of God. When you give to God, you have to give by faith. Knowing that he is able to do exceedingly abundantly above all that you think and pray about according to what you know. According to the power of God in us. There is power in us to understand the word of God. But the problem is we use our minds so much. But I tell you, I've seen people, they've never been to school, they've never been graduated from degrees, but God has blessed them. Their family has been blessed. Why? Because they listen, obey, and do what the word of God says. It's all about listening and do what God says. Amen? Ole whaasa o lo konga ma le ole fua iai. Ole vaenga lua lea. Whai mai, ia kai ko kasi, ma fua e penga fili lo na lotu. Awa maltinga. Whai mai, awa fua man whatau ana win. Awa e lofa lea tua, i le fua e man lotu mali. Ai sir. E se le leo le kua. E le wha malosia mea le kua. Ai whai mai, e fia le kua, i le fua e man le lotu mali. Iai loa, e ka kaunga e ma whau le leima e whapeang. Le o mea mea le atua e kaunga o whapeonga o whaia ma le loko mali. Whamai, kai kasi, filfili, awar ki ngā, awar whakaunga inga. E se le mangaia. Ai le mawhai o ngā e manguia,
Langa o Samoa, ese le malia ngo fie o le kangaka Samoa. E malia al Samoa le lus fulkala. E le mawhai o nga o le whai ubure momuaku. E sili le manguia o le fua e o le kangaka. E sili le kelo kangaka. Le kelo o le sela kangaka me kele nga ia lulu. So nga pongala e malia le loko le Samoa le lus fulkala. O ke whapea koe ke o le mea ke lulu e koe selselea. Langa o kako e malia al kangaka I langa lus fulpe kous fulkala. Wha mole. A whapea ngai malia ilo loko. Fia la lo loko I la lus fulkala koe maua mai. Ai le whapea ave la lus fulkala e whapea tama. Ai wawai fola ufoa I nganga wako. Kukusa len mako foa. Pea la ufoa I kai peo finge. Foi le ngava kong alkoru se lengi langa mea langa wako. Au ke kala pepelo mai. Ai sea, o le ke lela ko o le anga le leo le akua ia ki oe. A whapea ke le o mawhai o ngai whaasoa. O ngai ke wawai a kua ngai fia ai mai au whangau ma whangau o lau whangau. O ngai ke whainga luanga e le ngaka e luas furu I kula, kols furu kula, fas furu kula. E o limas furu I kula vai aso. Ai leo lava lau whaasoa. Wawa ai whale I pole hana me hai whale kong. Koe wawa ai le upo le tua. Langa I le mwhenga whamanguia mai le tua. Ia ki oe. Pe a whapea ke le whapea nga I savali I langa upo. E mawhai le tua on whafaula I mea mamanuia mo oe. Whamai whai upo e walu. E mawhai fo I le tua on whafaula I ate o tō o mea alofa uma. O lo whaalawaina I aso uma o mea uma I ate o tō I mea umalava. Inga ia faula ia ke o konga luenga lelei. E se le mahanga I o mea le kua. Whamai inga ke whaalawaina. Amene. Aso so o mangai maliu. Koe a ale lava. Amen. Sa umal whai poe ponga sa umal liu ko whanga whai malufu kasi. Wai whalongo wale I lopo le han me la whai. Ai ke lol kanga kai whamahongi le kua. E whaalava I le kua I mea uma I aso uma I mea uma lava. Amen. I mea uma. E lenga uma liu. So se mea. I mea uma lava. I aso uma lava. I so se mea. O le leile o le akua. O ia nga ke au mai nga ke whaulai. O le upo le abound. O le abundance. Wa lava makokoe. E whiwai whai. Alai lava. Ngai wha mai abound. Poi whaulai. O le upo le whaalava inga. O lo ia inga. Sufficiency or having enough. E lava. E ke whapea lava oe wale ese sai mingi. E ke kea ka ngoko kongol kapoki. O lai lava sai mingi. Whapea oe wa umale ulo mamoe. E ke kea oe ka ngoko le aso so oe. O lai e ia mamoe. Wa umanga aisua vai. A lai koko ia mamoe. Amen. Amen. Wa umanga aile pepe. E koko ia kalo oise. E lava ama koko ia. E wha lava ele kua. E ke leiloa. Lela I ke lo me ai. Ai ke u koe asu ka mai ke me ka mai. O mako ma onga ala ko koe. Ai sia, o fa ma onga ele ko la fa. Wa lava ma ko koe. Amen. A fa ele ko me. Se lava ma ko koe. Ai a fa ye ka ko e o mai fonga. Ele ma onga ka mai. Ai sia, wala popo ka mai. Au ki fa pe ha ko ya ke o. A fa ye ko sa male upo le tua. E manguia la onga Yesu fa mai. Ya ka ko kalo. Kalo. Fa mai le kalo nga o Yesu ye fo me ke ma go me ai. E te tau maleasu. Whamai wale kalo Yesu. Awa kokoloa I mea o le langi. Wawa ai mea o le langi. Wa mea tu mai whamai sa ili malo le tua. O nganga le mai leo le tua. Kako, e kele nga fua kako fua. I mea o kako maua mea so fuanga malo langa ngei. Awa onga Yesu. Whamai auku ke pole. O kako, e halanga ele fua. So lupo pole ia. Ele nga ka lupo pole. Ai ke fefe ke ole lava lau fasoa. E ke pole mai fefe aisa. Ike walu aku le ise mea kaya. O mea le kua whewha tōtua. Amene. Malia el kala le si ngungunga. O ngungu le alu la kapoi le awa la kungu. E wava aia kulo la whai inga. O ngā wawhiwhewe la ko au. Fungo ma le leo kele. Whamalos. Awal bete. Arewa mai, awal whewe. Whapea koe ke, oi te bete mai man whaingala. O le whewe, o le mea le mawhau whau. O le whakokua, o le mea lea nganga ma le loko o le kanga whaila kaulanga. Amen. O leo ke leo whapeo ngā whapeo, leo ke mga o ia kele lau kalanga. O ke le mga o ia kele sau kalanga. O ke mga o ia kele le whamaungianga ia ki oe. A wai le mawhai o ngai whoai, pe a le lei i le whamaungianga lo ia ki oe. A leo o kalanga o ke o ki ia ka kala I manguia. Amen. Si o ngola o kalanga o whai aku ia eloi.
se o manga o yo ka ko ke mi fo le o le fa lo fa ka lo fa ko le kangaka o le wa ko mal pepa se lau ka la le lima o me fa pe ha ke manga oi le wa maka nga yai a fa pe ke fa lo mai wa maka ngo fa ka lo fa ye ke oi ye ka ka lo ya palasi me manguia nga ye asa ye le nga lo fa ka lo fa lo au ai wa ko mal pepa se lau lo lima asa wa lava makokoe it's abound it's more than enough ele ma fa nga fo se me pe ale se me o ya ke oi amen Mangko fo kala ya ko pole fa ele me fa nga fa ko kangaka kala fa o malili o nga ya lule ele ba ko se me fa ma fa ngai ele me fa nga fa ko kangaka le ye ma o nga me fo e ko lo wa nga ele se me ai ava yai o fa ko ko nga ele se nga lo ele o fa ko nga ele se me fa vai o me kala mo ke o lo fa ba lo pole tu amen afa pe ke lo mangu ya o ko inga ka ku ya o lo le ka ko mo lo le ma fa awal opole ko le suia manguia la bakanga na ke faia le opole tua e manguia kanga ka mi ko mai pe on tusia we fa salawina na me we avatu e matsiva e tu maula na mi ton we fa va o me ala ko e ko mawa e o mako oi ai fa so la fanga e o mako fa le e fa ka o mo la fanga ai ko mai fanga o la fanga fa pe mai le la ko fa liska ko fa o le mako ngaluenga fa fa ya tama kai tina lu kakalo le o mako lo o manguia nge wa mako mo o me mai le tua o le tua nga ke fo fa tupula ia fa teleina God will supply increase and enlarge our you know the capacity that we have inga ia mo me ka ko ke fa taulanga tuai e fo ina le tua le fa tu luluina ina tele se lenga o le tele fa tu te luluina o le tele fo ile lo se lenga manuia tanga te to te ha unga le lei manguia e ke fa manguia ku ile fai mesa mo le o maliu mai lo anko wa le faka o makul maliu lo anti ya lo ti o anko le foi la ko maliu wa ya nga fa pe ko le o popole kalia o mafai uma me o ka ko maliu ma lo pa wa me o le o mai le maliu fai ko ka sia asia wa lava makokoe o va vai fa mangu ya nga le ko ai alu pa wa me le ngia ko nga ma wa nyusila ale ko pele I ko I lava makokoe ko o ke fai aku ya ke o so ko nga le o nga lo fi fa lo ka ko ai ai le vili mai fa pe aku o vili so o mai oi fo ngala ko yo ki nga fo ko vili mai fai so nga sa fai ai le wala nga sa fai ai ku ku ia lunga ai wo sa fai so ku ia lunga mo ese manga me fai so amen ya ai longa ai vala au mai fa pe aku oi ka lo fai oi se si me ngal paulo nga ngal kai lua fe le fai ala me le fa ko lua fe ai vai mo kala ka nga ko le manguia alvala mai le samo ala fa mai oi ai fo ya ko fa malau mai o vai mai ko ulu le lava ke usu ko ke le lo kafe le su ka o kafe le su le fiaf o ko mam la mal malulu ngengu ai ke longo kala ngo mai samo ala il mangu ya ba awol popole fa va nga un ka kampa ye nga kalia o ka ko le ku e fa ya ku ka ko me ai sa o le mangu ya ai afa pe makiva mai samo makiva ngai o la ka ko me la fa ale mai o ainga ka ko maliu le ni me ai ba ko maliu asia ile o lava me fai ai o le kaminga se o kala mangu o le ku ile kanga ka fa tu ile tu o lo fo ai e fa o sofia ile lo ko fa ka ile ke lo kan ke lo ngo fa paulo mo ko ka ile kale siele fa makala paulo le kale siele I kon nicho le fa ka ulanga le kale siele o Makedonia fa mai ako fa ai le fa ka ulanga le kale siele fa mai amako fa mole ia kaulia mako kaulanga fa mole ia avakul mako kaulanga le mau ke mo mia ia ngalua inga ia ngalua ngale tua mai ia manguia ngalua yo Jerusalem ke longa o lau fai kaulanga fa o Sofia le fai kaulanga les yo soare fai kaulanga les au foi ke me fai lau kaulanga siva mai pele se me siva mai amen e o se foi fia siva les ai le fo sanga ia kaulanga ai le ala lo siva mai e fa o Sofia ele fia siva o ke lo fa ko ia fa o Sofia siva o ke ma ia o so lo fa kaulanga ile ko e ke ma ia awa ke siva e sela ke wa nga e mai ai fa pe ke fai kaulanga ko sa ma lo pole ko o ngala e ke sa po ai manguia ele nga ka nga e manguia o manguia la fanga wala fanga amen ai siva mai pe awa nge ngo fo fo e lo ko ka nga ka le sa ko nga lo ngofo mai ai siva mai ya ti su mai fa ka vale mai amen ka vale mai ko ka vale amen ai lo se ia se mai fa ya ko sa ma le
Amen. Se ole akua mamalama. Mama e loa le akua le loko kangaka. Mai fai mane loko malie. Ia e malie la. Ile mele lei. Lango kako ke lon mele lei. Ai le faia. Ai kako ke lon mele lei. E mangui ai. Ai fai tanga faki. Ai lon mele lei ai fai. O fa be akua koi. E fai ele akua va venga ia koi. Amen. Alau foi. Fa Sofia mele loko fie foi ele. Si se le manga ia le mele. Ai o mai si siva mai. Sa fai le ka finga kaulanga le si kausanga. O si siva le si ka le sianga. O lo ko fai fiau. Fa pes fai fiau o ka se la ko kaulanga. Ai fa mala o mai kaulanga finga siva le fai. O le la ikiki o kaulanga le ka le sia. Ko fai fiau. Fa mal mole ka ko ka le sia. Ele o se kaulanga finga siva kaulanga nge fa. O le malo se siva ka ko ka le sia. Ale o va ya ko nge. E makuale le le ka ko finga kaulanga. Ai sia o fama mafale siva ai le se fo e mangui ai le ala me la ko fai le si kaulanga pe fa pe ngal siva ai le fai se me lulu o va le me ke lulu le minge e ke ko se le si fai nga kaulanga amen si o le kele o ka ko me fai kele o me fai fa malau mo fu me ma ua ainga ma ko me fai o fa ko e fa mo le me mangui ai ai le o ma feo ki o kangaka e feo ki a kangaka e fai a fa la vela ai ale se manguia e fa penga so songa koi o la me la fai ka kia mai pela o kaulanga fai fa le o kaulanga ai sia o le kaulanga lea e manguia ai mais e fa o Sofia fie fai kaulanga les pe va ya ko manguia ka ka lea o ngolongo ska ile o pole ko amen se nga lo fai lo por ko la fo le dia e pe ele ska nga se o lo fa ya o e pe ele fia me ya ai sia o ke va ya kwa e manguia ai anga la va ke fa penga fe ka fia ya a café ko yo o café a o café mai ngai café ai so nga luenga ko so nga luenga mai so lo le se nga luenga ai sa ele o sika ele upo le tua ai fa mahongi le upo le tua o la va ai mangui ke sele ia e ko fo ai a wa o le lotu fo ai e ko fa fo ele nga fa fita i lumo le tua o mahongi nga ia mangkua o mane nga lu ia te ai fa upo yo ngom ta upo lu ko ni to le ngo kalkal ngo ko ai a la o le nge fe aku ia te oto o le o titi ana saito lulu e titi fo ia se le mai a le o tele ana e lulu e tele fo ia na se le mai o le upo le tu o ke lo fa ko ke o ia fa ke le se me ke lulu a lo ki fa ke o ai manga o ia manguia la lulunga ma la se le e fa ile kai minge e manguia fo mai lo fa i po fitu kai kasi lo ma fo ai ma fili lo na lotu a wonge ki nga a wo fa ka wanga winga e lo fa le atu al tangata fo ai me lo tongani fa ila ka ulanga a fa pe malia lo ko la kupe nga le wa so e o fa pe aku le ke oi e malia fo paulo me ki se mai la ngol me ke lulu e ko se le o le upu le atu fa mai le tala paulo fa yele la ngol ne fiafi po le tu aso o te fa fitai le atu ila na me fo ai fo e le fa matala talaina ke longa o le le ko le me fa ngo fa mkala ina ses o lo wa wai fo le ngia fiafi ele me fa ngo fa mkala inga le anga le o le tua lately I read something about the human body from ele me ngo fa kawai e ma fai e lo tino ngonga mai kawinga si o manga o lo e ai ise kulanga ma ale ma se kulanga ele ma fai sen kisi on fa makala long ma fa mai o laulu o lautino e ma fai nga pikinga ele ma fa o le malulu po le maulunga le vela o lo ye se me o lo ngo foi ke longo enga me nga fai ele kolkanga e ma kwai ma kaukia fa mai e o ila va ai e sili ya ko le fia se la wafe ya mo me o me ke vai ai e kau e fa makala lo ma fa ile kai me kasi por mingo ke kasi ele ma fa il sengisi nga fa se me fa pe ai va vai lo kingo ile fenga ile kwa e ma kwai ma kaukia ko ke lo ma lo se le va quelle cho e cho e fenga lo ko mai le kwa o ma lo singa ngo ba ku ya kyo inga yenga lu ai ma wo se me ki sa il fallo le cho fo mai upo la fionga le cho a sa fallo le kwa manga ko se me ki sa ma u mai lo lima la se me lo ye lo lima o le mele ke mangu ai fo mai le kala
Ale finge le fai perfect. So ia inga alu. Ka penga mai se ka mafkanga langonga la vai vai. Fa mai kala le finge. Vai oi. Fikau ile ka ko tilo inga. Vai o se o kamale. O uma fali makong. E uma lon ma me aile. O ma fio kilo le. Mai lolo kala ala o ma le tu. Alu la fa mel me ainga mai ma. O mai vai le me fa ile ko ya ki. Fa mai nga uma le ongi. Ele uma le swau. Mal fala o ka te fa lo la inga le. Ai sa. O la fo ai kiki. E fa kupula ia le ko ya nga me. Au ke va vai le me lo rima. Va vai le me la ile a o le tu. O me la ile a o le tu e mangu ai oi. Alfa mulung o me le a o le tu. O lo ka kongu le upo le tu ma lo fa ko ko ya ke. E ka kala ile a o le tu le ya ke. Fa mai le pupu le a o le tu. E apa ku ya ke oi. E ngalele ya ku ya te oi. E ngale ya ku fa nga o la fa nga. Ma fa nga o la fa nga. A wa le tu e fa ma o ni la va na. E foi la ngai finga taulanga. Fa pe a ku e ke oi. E le ofia o le kalesia. E le ofia ngai lo ai se ngos fefia. O le fai mo o malau fanga. O la melu lunge. E se le la fanga o la so kai au. Ma fanga o la fanga. O wa me ke luluinga. E ke ko se le inga la. O pole ni o isu keriso. Io to fo yatu. O nga fo inga mai le ya ki o ko. E fo e me la ko. Ele o manya ale ngelu e wa ko ya ki oi. E fo e me kanga ya ki oi lo e pulpulu o me wa ya ki oi. Fo mai e lulu inga e solo ai ku. E lo romi ele me fa ya o ma. O fa manyanga le ku e fa ku plo ia. La ngole ku o me le lei. O le tu o manu. E fa manguia ya te oi. Al melea kula i makasi mai ya o nga ka ko fa o lai. Nga kula ya ma vesa pate vi ai le tu le nei afiaf. Singa la ngai pese. Fa ya la ya la tala ya te ya ta pena lo lotu. Fa o mai le upo le tu mo le atu ya te mai fa beat. Se le o taulanga me ke fa ya le lotu tangata fi fi ai. Let's
lo ao. Fai lau tau tinonga ia tia le nei vaenga leas. Le heli yelo watua. Eli yelo O whalongo i la upu. O whalongo i la Nau foi lo loto. Nau hoi lo lotu. Ina ia o stai. Ia o sta. A wao leo o whalongo. Le o whalongo. O nau foi e fai. O nau fo ia. Fai al fatu tua. Fai el fatutu. Ina ia manuia ha. Ia manuia. Lo a hainga. Lo wai. Ma lo lumana. O te te tonu la o fionga. A wai manuia ile tangata. Ia tanga. E whalongo mai e fai. Whalongo mai. O lau pati whawhita ile ia te oele nei a fiaf. A sauri il whainga taulanga lau e kālesi. Whamanuia oelo mātou matai. Ia te oelo lava vi inga lo mātou o tuolele. Whamanuia tele lau whana. Ona o Yesu. A langa whatasi whana wale tua. Amen. Ia alala mai lano. Tahina le auli pesel nei. Ia a lela whapenu tu inatu kato komiti. Ia a mole whafufuina o tātou whamoe le nei a fiafi. A wana i ngalo whailau fua i male lotu mali. A ua whatau ngana wina. A ua neti ngai no lotu. A ia whai male lotu fia fia. Male lotu mali. Fia fia le atua. Tangate whailantau la lotu mali. Tahina le auli pesel. Ia a se o maile komiti. Whapeon whatau inatu manei. Ia a tātou masolo